Anthu sumnene banje kuti kunali kukhalashana ku Mlakho walomwe pakati pa PDP ndi DPP. Anyway, tamverana amene iyi komabe Mkuluyu kumbali ina kuti anali governor wa Nankhumwa nthawi imene anali ku DPP. Anyway, guys, tamumvereni then ndine pano kuti Mlakho unali bwino kwambiri. Unali bwino anthu anabweranso chuluka. Unali Mlakho apa mwamba wokongola kwambiri. Koma kunali zinthu zingapo zimene kwa ineyo ndazoona kuti sizinachite bwino yani. Makamaka kwanza anthu achipali cha DPP. Anabwera ndi mtopola. Amapanga ngati Mlakho ndi chipani. Kapena maona ngati ali pa msonkhano wa chipani. Zimene amapanga DPP. Amaona ngati ali kusonkhana. Osati kumapera. Ndiye kulifuza kuti chifukwa chani. Chifukwa chani. Ya. Kumene kuja wina lesi anaitanidwa. Kunaitanidwa anthu asogoleri azipani zosiyana-siyana. Kunaitanidwa mwachisanzo, kunaitanidwa kichihana. Kunaitanidwa Amene Munapitako, kunaitanidwa UTM. Ya, Patricia Kaliati ndi gulu lawo. Kozi yo sanabwere koma anatumiza anthu omwe. Ya, ndiye kunaitanidwa UDF. Kunabwera kumeneko ngati mkulu wa UDF Aisha Mambo Adam. Uja wachiwiri kwa speaker kulimba mambo anali kumeneko. Kunalinso mulendo wemekeza sale kwa anali Dr. Nankhumwa. Amene sana itando kwa njalo. Koma pamene panamba kuoneka kuti zinthu sizinaende bwino. Mmene amabwera Dr. Nankhumwa kumalo kuja anabwera ndi Mlakho. Unabwera achinyamata kuzapanga support bwana Nankhumwa. Ndipo Mlakho inali high kwambiri. Ani ndikusimikizane pano kuti Mlakho imene inabwera ndi ona Dr. Nankhumwa. Ive robita mtali kamene amabwera. Mlakho imene kunalibe. So DPP ataona Mlakho imene inabwera ndi Dr. Nankhumwa. Anayamba kuchinga gate kuti Nankhumwa sakwenda kutani? Sakwenda kulowa mwiya. Mmene akupangira ndi kuti akalankatimo abo chama chisokoni. Kuti Mlakho inali high kwambiri. Ndi anauza chitetezo, anauza mabauza kuti abweze gavana kuti Nankhumwa pa gate. Anayamba kumamenya achinyamata. Mmene apeleka Dr. Nankhumwa aja. Ndi panali chibwirikiri ndithu. Kenako chifukwa choti mmene amabwera Nankhumwa achinyamata osapota Nankhumwa aja anali kwambiri. Anfanya nato yona nagonja mpana apeleka kusegula gate Dr. Nankhumwa utani ndikulowa. Chosangalasa Dr. Nankhumwa imu mutozi chepeza anangola pa gate paja anasika gari moto. Ndikuyamba kutani kuyenda ndemo Mlakho inde inakula kwambiri. Anaenda kuchokera pa gate ukafika kumene kuna azimai amene amasunga za chikhalidwe. Kuna zinamwali kunali anyamata aja timata pale anapita kumene kuja ukaona zinaja ukaona anamwali ukaona anyamata ndio ukafupa kumene kujako. Koma tikuna kuli kuja kuli Mlakho osati amasaka. Atatuluka mu kanyumba kamene kaja anapita kumene kuna pikirwa mo kuna limo wa masese. Anapita kumene kuja anakaona amene apikira mo wa masese ngati walomwe mbena mabangira. Anauzanso kuti pasene chipanda icho tikawe ife ndi walomwe. Anapasa ndetu kamene kaja alifanda pakatyo. Kubera kumene kaja pakupita kusanja. Panali Mlakho osati amasewera ya. Anzatu a DPP ataziwa kuti Nankhumwa bwera kusanja kuno. Chimene anapanga anayamba kuchosa mpando umene Dr. Nankhumwa mayenda kukhalira. Sakhale tsogolo. Sakhale tsogolo asokoneza kuna sakhale tsogolo. Ananyamuka kutenga mpando kasi ya kumbuyo. Anyamata anati no, inu munthu wamwika ndi mulendo olemekezeka. Moba munthu ni president wa chipani cha PDP. Mukamusiye kumbuyo chifukwa chani. Panali kapokozo ndi pamene pajapo ndithu anyamata kugwirana kulimbana ndi anzathu aja. DPP anyamata DPP anabweza mabamu zambiri cholinga chona kuti Dr. Nankhumwa mbona kusakhaleko. Koma kunapezeka kuti anali kulimbana ndithu. Kale mukulimbana muja anthu anamvesa ina nana kuti hayi munthu wa mulendo olemekezeka. Musiye natani akhale kuti akhale. Ndiye mutakuona kuti mpando wa Nankhumwa unakasidwa cha kumapeto uku. Pamene payankuti anthu atalimbana nawo kuti amafuna mpando cha ukakhale ku back front. Chonga kuti asaonekezo kapele pajapa asamaoneke kuti Nankhumwa ali pamene pajapo. Ndiye pamene panaoneka kuti anthu watenga ngati Mlakho walomwe ndi chipani. Pamene Mlakho walomwe si chipani ndi chikhalidwe tunapita kwenda kujako ukasangala ngati walomwe. Chota DPP aziwe si onse amene anapita kwenda kuja walomwe amene akusapota DPP. No. Kwenda kuja kunapita anthu a UTM, kumanje kuno kula UTM. Kumanje kuno kula UDF. Kumanje kuno kula Congress. Kumanje kuno kula Ford aliko kuphatikizapo maike PDP iliko kumanje.
so DPP kala amakhani maganzona kuti kumwako walomwe ndiko anthu onse abita kumwe ndi mamembers a DPP ndi kuti a DPP na bake samaganiza yao komanso ndimafuna ndikuze ndi yasokoleni kuti a DPP pamene aonesera kuti ndi anthu ozikonda ona sabati zija ntamani kuti a DPP anacho kamboma chifa chozikonda ineyo ndaoneranso pa Mlakho mutakuona kuti mmene amayamba kupanga programu ya zoyankhula anachita kumuuza MC Master of Ceremony Jackie Mavudula kama kuti Jackie Mavudula anachita kumuuza kuti ukamapereka maulemu na kuosa mchule ande anakakamizika munthu ja pamene amapereka maulemu anachula afodi anachula UTF anachula UTM anachula DPP koma ndokana kuosa nadhani sana chule ifo chani anaziwa kuti mmene ubwera na kumwene mwalo muno tikangoti timpange likunaize kuti panosi pala ndokula Nankhumwa ndiye kuti muonse mujamukanamve kapokozo kuti ndiye munthu ankulu anali bombo mwinacho amaona kuti sikhala chani sikhala khacha kuti pamene paonesa kuti wadidi akuziwa kuti Nankhumwa si munthu amasewe aonesera kuti aonesa kuti Mlakho chifukwa khali waja kuti Nankhumwa samuopa ngati munthu anabwera anaitanidwa ndi komiti ya Mlakho walo mosati anaitwa ndi DPP ananena kuti waja asaonese kuti wabwera ngati chipani abwera ngati kuti